Jatan. Wewe hamisichana churu. Ngati afya. Gwana nguke. Iyo tuzane ka kashimbe n'inkwero. Kigenda nta gahunda gifite. Kono mbi kubita ariko shaho bimenye. Zana hano. Iyo tuzana karahuri. Uriye hari. Kuzanye tubiri. Esra nyina janu. Ariko ni muhibi. Komposabe. Iyo yawe ni yanyo koneza. Kimwe cy'umugabo utavuga ngo kukimuhaye gake. Zana hano. Ko witegereza nakurengereza kangaka n'ibintu mu matara wakora barayibona. No. Yana mutarawe utanamena umutwe. Nashaka kagwaza. Ariko katagwaza arakwa ahubwo genda mu gikari. Nakujya mu panci nyine ubujya jya bwangira ko gisego so Oh my god!